malaki sa dalawang gano'n. Di punta, dirita na. Dirita magsugod. Ay, duro, ano pa sa ano. Ha? Asa? Daw ka? Nata? Sa Dili man kamo kuyok yun. Kita kay diri yun. Oh? Dilay na yan. Pwede ka muna og dito yung tanaw ka dito sa taan. Lagi na. sinihan ba?